Amagqwetha karhulumente athi isigqibo sikarhulumente sokumisa ukuthengiswa kwecuba kungenxa yokuba urhulumente unoxanduva lokukhusela abemibili. Igqwetha likarhulumente uKarisha Pillay uthi abantu abatshayayo ngabona bantu abaphantsi koxinzelelo xa bosuleleke intsholongwane ye-corona. The evidence in the public health literature confirms that tobacco products remains one of the biggest risk factors for premature death and disability in South Africa, and that smoking is a risk factor for severe COVID-19. Uthi icuba libangela abantu abatshayayo bahlala ixesha elide kwigumbi labagula kakhulu. Smokers are about twice as likely to require critical or intensive care as non-smokers or similar aged and comorbidity suffering from COVID-19. Uthi amagqwetha amele le nkampani yecuba ayama kakhulu ngobungqina obusuka kwingcali ezinento yokwenza nalomba. The literature that Dr. Majoria relies on to argue that smoking is not associated with severe COVID is based almost entirely on articles published as preprints that are not peer-reviewed or are opinion pieces that are articles written mostly by authors with a clear conflict of interest. Edityara lisaqhuba.